Ora mai anō rā e te iwi, koinei te tau tuatahi o te taenga mai o David Cunliffe ki Waitangi hei kaiārahi i te Rōpū Reipa. Ā, hei te ata pō āpōpō ia takutaku ai i tana karakia tuatahi ki te whare rūnanga ki konei. Nā, ki te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi. Kāre e kore he tohutohu wā te manuhiri e whai ake nei māna, nō reira Shane Jones i te tī marae, tēnā koe. Kia ora tātou. E hoa, ka tīmata te rā nui o te motu hei te ata pō āpōpō ki te karakia. Nō reira, me karakia a David Cunliffe mō te aha? Ā, me tautoko a Rāwiri i te karakia kia ngahoro mai ai ngā pōti mai ngā hau e whā kia tū ai a ia hei tumuaki mō te motu. He take hohonu ake i tērā hei karakiatanga māna? E hoa, tēnā pē, ko te mutunga kei te wāhi ngaro, kei roto rānei i te hinengaro o ngā kaipōti, engari tāku ki a koe, ko te hinengaro o te kaipōti e āhua ngaro ana i a mātou ngā kaitorangapū i ētahi taima. E, e Shane Tama Iti, kua roa nei ia e whawhai ana mō te tino rangatiratanga, hei tāna kua mutu tāna whakatutū puehu ināianei, he mea nui tērā ki a koe? Āe, tino tangata a Tame. Ā, ahau i mōhio ki a ia i te hia rānei tau. Otirā, ki te hoki atu a ia ki waenga tonu i a Tūhoe, hei Tūhoe, hei matua, hei upoko, hei, hei ruanuku mā rātou hore he raruraru. Engari e puare ana ō mātou marae i roto o Ngāpuhi ki a Tame Iti pena e haere pēnei mai ana. Mm-hmm. Me te aha kāre he paku raruraru kotahi i te marae o Te Tī i te rā nei, ki ō whakaaro kua pai ake tā ngā kaiwhakahaere i te marae, whakahaere i te marae i tēnei tau? Māku ki a tātou ko ngā kaiwhakahaere kei te marae nei kei Waitangi, mahi uaua, mahi pakeke, tā te mea e haramai ana te hia rānei tāngata, wētahi he manu, wētahi he rite ki te rango, ka puta te haunga, ka puta mai te rango. Me pēhea rānei ōku mātua o roto i te marae nei e whakaratarata i te katoa o ngā tāngata. Engari hari anau, horakau he tino, horakau he tino raru i puta. Arā noa atu te hunga e mānakanaka ana engari te āhuatanga tēnā o te ao torangapū. Mm-hmm. Me te aha kei te hui te kāhui rangatira ā-iwi ki te Pirimia me ngā Minita o te Kāwanatanga ināianei, kei te hiahia tonu koe kia āta kōrerotia e rātou te mahi tūkino a ngā tāne Māori? Āe, koe tēnā tāku i akiaki i a rātou, kia huri atu rātou ngā upoko o ngā iwi ki te wherawhera i ngā kaupapa pēnei me te rāweke, te tūkino, ngā mahi tūkino e metia mai ana e ngā tāne Māori. Engari māku ki a tātou, wētahi o ngā korokē nei e meinga nei kei roto i te Iwi Leaders Group, māmā ake māku e whakapā atu ki a Graham Hart kia tae atu ahau ki a rātou. Kāre koe i pōhiritia ki tā rātou hui? Māku mea atu ki a koe, ā, ko horekau tō rātou pōhiri e tae mai ana i tēneki pito o te tau, tāria te wā, kia pau te tau, ka rite rātou ki ngā rango e kōrero ana au ki a koe, ka muia. Kia kāwanatanga rā anō koe, kātahi anō koe ka pōhiritia. E hoa, ko ō tūpuna ētahi. Ka kāwanatana mātou. Ko. Kātahi koe ka tino pīrangitia e rātou. Shane, ko ō tūpuna. Ko ō tūpuna ētahi i waitohu i te Tiriti o Waitangi, nō reira, he aha ō wawata mō āpōpō? Ā, ko ngā wawata mō ā mātou tamariki mokopuna i roto i Te Tai Tokerau, kia mau tonu, ā, ngā pānga i whakawhiwhia mai i ō tātou whainga ki a rātou. Arā noa atu a Pana-kāreau, hore he tangata hira atu i a ia waenga tonu i a mātou i Muriwhenua nāna i waitohu i te Tiriti o Waitangi. Me Paraone Ngaruhe me ō mātou kaumātua ō rātou ingoa ko warewaretia haeretia. Engari, kia mau tonu ngā pānga i whakawhiwhia mai, kia mau tonu te reo, nā waiho he kaupapa hei whai mā rātou e rite ana ki tō rātou ao. Kaua e waiho ko ngā kongokongo noa iho e toe ana i roto i wā mātou mahi hei oranga mā rātou. Mā rātou anō he kaupapa e whakarite, nā, e rite ana mō te wā e aere ake nei rātou. E hoa, pārekareka ana te, te kōrero ki a koe i tēnei ahiahi, Shane. Hanga reka ana anō hoki ētahi wā, engari koinei te mihi aku, mihi ake ki a koe. Tēnā rā koe. Kia ora.